Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na yom, hnub no kuv yuav los piav txog txoj kev uas pob ntseg nrov los yog pob ntseg ntsaws na yom, nws los ntawm txoj kev ua cas los na yom. Yam thib ib, tej zaum yus mus nkag rau uas tej lub chaw uas lawv hais tias yog doos tis na yom, loj loj es nrov nrov ntawd na, ces ua rau koj lub pob ntseg ntawd kuj muaj qhov es yuav nrov tau na yom. Qhov thib ob ces yog los ntawm koj cov xib na yom, koj cov xib, pas xaj xib pob ntseg tej no na yom. Ua li cas ho los ntawd? Vim tias yog koj los ntawm txoj kev nyuaj siab yom, txoj kev nyuaj siab qhov ib na. Qhov thib ob yog txoj kev uas koj ua hauj lwm ntau los yog hauj lwm hnyav es koj ntxhov siab na. Nws txhais tau hais tias yog txoj kev pob ntseg nrov no ces yog koj mus kuaj nws tsis pob ntseg tsis muaj mob na yom, pob ntseg tsis muaj mob, tej thaum mas yog lub pob ntseg no nws kuj muaj mob tau qhov los yog uas muaj quav ntsej tej txhaws tej na yom. Tab sis yog hais tias koj mus kuaj koj lub pob ntseg zoo zoo xwb es tsis ua li cas li ces nws los ntawm qhov uas mob xib los na, mob koj tej hlab phab ntsha pob ntsha ntawd los yom. Tau kuv hais ntawd vim tias kuv mob na, kuv kheev mob na yom. Tam sim no los kuv tseem mob na yom, ces kuv thiaj los paub tau hais tias yog uas mob xib na yom. Tej thaum uas koj muaj hauj lwm ntau zoo li peb no yus xaws tshuab thiab, yus ho mus hauj lwm hauv vaj hauv tsev thiab, yus ho nyuaj siab rau tub nyuam thiab, ces muaj ntau yam kev los ua rau yus ces ua rau yus mob xib na, mob xib ces xam maj ua rau koj lub pob ntseg no nws txhaws nkaus li uas dab tsi ntsaws tod na yom. Tej thaum ces zoo nkaus kuj muaj qhov nrov, tej thaum ces muaj qhov txhaws, tej thaum ces zoo nkaus mob na yom. Tab sis twb mus kuaj tej hoo maum tag los lawv yeej tsis pom dab tsi li, vas tshuaj noj los tsis zoo na yom. Yog li ntawd ces yuav tsum tau los nuaj xwb na, yuav tsum tau los nuaj los zuaj peb cov hlab ntsha los peb tej leeg no xwb na yom. Yog li ntawd, leej twg ho muaj tus mob no los yuav tsum tau hav xam nej tus kheej na. Qhov ib, yuav tsum hav xam kom koj tsis txhob muaj kev xav ntau yom, txhob muaj kev nyuaj siab, tsis txhob ua hauj lwm ntau kom kws li qhov uas koj lub zog ua tau yom. Koj yuav tsum tau so kom txaus. Thaum twg koj pib hauj lwm ua los ces ua, thaum twg koj so ces so, tsis txhob muab cov hauj lwm coj los xav ua kom ua kev nyuaj siab rau koj na yom. Yog koj pheej muaj kev nyuaj siab tas li ces koj mob xib ces koj lub pob ntseg no yuav tsis zoo na yom. Yog li ntawd leej twg ho tau tus kab mob no los ho los coj mus siv na yom, coj mus siv. Nws yeej muaj ntau yam tshuaj kho tib si mas tseem ceeb tshaj plaws ces yog mob xib lawm ces ntshe yuav kho nyuaj ces yeej yuav tsum yog siv koj lub sij hawm los zuaj thiab los hav xam siv lub sij hawm kom ntev thiaj li zoo tus qab na yom.